Tá me dinis le ballaí tríd a nachhuiin seo ar tincir cead. Go dtí seo bhí me ddírí iste an dóid le tincir cead uasaid agus na ord siimplí. Anis tá me géirí ddíústear go dtí dóid deocrainn tincir cead uasaid mar orlaise sa rang. Rís tá me de go le thoisiad leis an ord nótaí a tá chur le tincir cead le déine. Tá an ord joint a sásúil le nótaí táhachta a chur le do chuid sá. An darnú tá me de go leir chur an seo nó an abalteach tugann leis an plana oibre a bhogú thart go dtí áit níos fórstaí ar an leathanna a chuideas lenne go deobair i dhéanamh. Bheidh seo aonanta sásúil le tiispeant a chumatáir planaí agus dóid díglah a bogú thart agus mar táisiid mar chuid de gach eile cruúisiimplí a táid a déile leis gach lá. Heglín an plana seo láisiú mar tá le feiceil an seo so dóid go díglín gearú casta a dhéanú ar an cruthmhí a gine an tús. Bheidh seo sásúil beidir a gceanú ábhar cos le idir chras. Glár coppla sécin inis agus múniú an dóid deochalaad an obair atá deantas a fí seo ús beidir a do rangan na grafa na rangan na grafa déire agus commerceide a maithan seo.